Emo hototu ia direitu bani Velmoris nebe garanti isindiak no prosperidade bani an no bani familia. Inclua e han hatai suma no tratamento bani saúde no mos assistência social nebe nia precisa. Ia mos direitu ba segurança bani hira lahetan servisu. Moras deficiência sai falo katuas ka fericona kala ia meu selu servisu nian ia circunstância ida nebe nia rasi klabel controla. Ina no labarik sira ia direitu atu hetan tratamento no tulun especial. Labarik kototu nebe husi uang kaben kalau suang kaben, tenki hetan proteção social nebe hanesan.